One honnúa sináito no. Muhibbullah. Muhibbullah. Mister Muhibbullah. One? Mister Muhibbullah. One, kissú fablik háraf, uggúa manúic fottí zonolla gom ói no fare. Kissú de, sárhal laicén aiyéne bora bili. Muhibbullah. Mackor Muhibbullah. Mackor. Dhonnobad. Assalamu alaikum. Keén asó? Añár ador Rohingya báiyain ókkol, acá gorí beggún bála asó. Tó añár face dahá zadde añár bondú Faisal. Ar Faisal áttor mazé ekkán sóbi dahá zar. E manúiccúar nam óilde Mackor Muhibbullah. Ibáye Rohingya ókkolólla bicí bála ham ókkol gorí gil. Toi onorá zodi video gán zodi céc foijjonto soón tóile añí ibár kissú itihas onoráre fúnaiyum, e manúiccúa ki háraf accíl náki bála accíl. Toi aziya kastom road or mazé cúkkurbaré bicí manúic Rohingya báiyain ókkol gúribolla aiyé. Toi añí taráttu aziya sóbi yían loi loi zaiyéne kissú hotá fusár goijjúm. Toi ibáre hozone háraf hoó, hozone bála hoó, yían zodi onoráttu zodi saitó mone hoón otóba fúnibolla mone hoór, oboicco añára video gán céc foijjonto saibán. Toi añára kissú báiyaindóttu hotá fusár goijjúm, onorá video gán saitó táko. Assalamu alaikum, keén asó ador Rohingya báiyain ókkol? Tó already fottóm fai félaiyi duwa Abes, tó añár boro bái, tó añár báiyottú kissú hotá fusár goijjúm, oboiccói báiye zuab dibo buli acá gorí. Tó assalamu alaikum bái. Walaikum assalam wa rahmatullah. Tó keén asón one? Ji, alhamdulillah, bála así. One keén asón? Alhamdulillah, bála así. Tó báiya, one kemp hotót? Añí kemp ehón táki de kemp 2W mazé. Kemp 2W. Ji. Tó Bormá hon zagat accílan? Bormá óilde Busidong Mune, Fuimali hoóde zaga yían. Fuimalir. Ji. Tó añí tó bái eriyar. Ji. Accá, thík asé. Añí yó Fuimalir, no buzón? Ji. Tó onor foriso fore di. Ji, añí aiccí de mottor 4 mac óiye. 4 mac óiye de, Bormát aiccón de. Tó one ki eçe mani Bormát táite lóti fúinnon né, kempot uggúa mani añára Rohingyallá ham gorí zadde erimma uggúa maincór nam fúinnon né? Zehetu nam fúinni, kessú kessú hom fúinni, dawasé decór mazé accílam, ar bicí. Bicí hár nam fúinnon, mani forisito. Bicí fúinni de, ete Mastor Muhibbullah, endilla endilla aró hoyek zonor nam fúinni. Ekki dóñr gorí. Mani sobsaite bicí hár nam fúinnon? Sobsaite bicí nam fúinni de Mastor Muhibbullah hoóde íbar nam fúinni. Tó íba ki ehón asé né? Íba de ehón duniyattú furai giyé bái. Tó furai giyé. Íbare one deikkó né honódin? Ehón no dekí tó. Ede Bormá mazé fúinnilam de kintu, netot fúinnilam de, honóttu mazé no dekí tó íbare. Tó añí ekkán sóbi loi aiccí onar hañsé. Onore ekkán sóbi deháiyum, one siníban né? Ji, siníle ki siní no faijjum né bái? Tui dehó na asé. Tó accá, tóile e báiyor sóbi gán sinó né? E báiyor sóbi gán sinó né? Ede bái siní no fari, one honnúa sináito no. Tó añí keén hoiyum, one mani kempor mazé bicí nam hár fúinno, mani Rohingyallá ham gorí zadde erimma. Accá, Muhibbullah. Ji, ji, accá, íba, ji, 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 accá, siní faijjí de. Siní faijjón? Ji. Ó, tohón, tó manúiccúa ki háraf accíl náki bála accíl? Yían ki mani ar manúiccúa añára decór mazé fúinnilam de kintu bicí bála accíl. Eçé yó añí bade fúinni de, aijja 4 mac óiye de, eçé añí bade fúinni de, kintu bicí bála accíl de yían fúinni. Mani háraf fúinnon náki, mani bicí maincóttu háraf fúinnon náki bála gín bicí fúinnon? Bicí maincóttu mani bála fúinni, kintu háraf hoiyé yían ekzon duizonottú fúinni de, bicí hom fúinni. Mani háraf hoiyé de? Ekzon duizonottú fúinni, tar baade yían hom, yían hom, aksor mani bála de yían íba bicí yían fúinni. Fúinnon. Ji. Tó báiyain ókkol, onorá de nizor muge, nizor suge deikkón, tó báigo aiccé de 4 mac ódde Bormáttu, zenná Busidong Mune Fuimali hoór, tó Fuimalir, tó añí yó kintu Busidongor, añí yó de bái Busidongor Lerikuwar, buijjó né? Ji, añí aiccí de ettú deri ór, no buzón, sóñçe hálor uti aiccí eçé. Tó báiyain ókkol, añár bái dunuwattu kissú hotá fusár goijjí. Tó alhamdulillah bicí cúndoijja uttor diyé añáre. Tó zenná Mackor Muhibbullah sóbi loi aiccí. Tó alhamdulillah íbar befare kissú fusár goijjí, bála óiye. Kintu eén kissú kissú manúic asé, íbare háraf hoó de. Kintu íbar nizor muge hoó de bicí maincóttu añí fúinni, kintu dui tin zon maincóttu háraf fúinni. Beggúne bála táiban, toi aró boóut maincóttu añí focno gorim, aziya kastom road or mazé cúkkurbar bicí manúic, mani aziya kastomot aibó, bicí bák manúic aibó de Rohingya, toi karon añí e sóbi gán loine añctho no zon maincóttu fusár gorí saiyum, e manúiccúa háraf accíl náki bála accíl. Toi yían zodi onorá full video saitó mone óile oboiccói bái dórattú fusár goijjó, ar next time mazé aró kissú báiyaindóttu añí ki goijjúm, fusár goijjúm. Toi assalamu alaikum. Toi añár huzur tarattú fusár gorá fore, toi ehón añí añár mamur hañsóttu fusár goijjúm hotá gín. Toi mamu ki hoó sai, mamu kintu saikel loine zadde time mazé mamure atkái félaiyi. Assalamu alaikum mamu. Walaikum salam. Toi keén asó? Bála. Toi mamu, saikel iyan har mamu? Saikel ar. Tuáñr saikel? Ji. Matá nosto. Toi mamu, kempor né? Kempor. Toi Bormar hon zagar mamu? Bormar Busidong Lerikuar. Lerikuar. Añí mamu Busidong Lerikuar. Toi mamu, toi ekkán hotá fusár gorí. Bormat aiccó de ho bosór? 2017. 2000 mane 8 bosór soler diri. Soler diri. Toi eçé aiyéne mane añára Rohingyalla eén uggwá maincé ham goijjé. Mane koumolla bála goijjé, cúdu háram no goré. Mane añára Rohingyalla eén uggwá maincé ham goijjé. Mane cíbar nam ki nam? Ó, Mohibullah. Mackor Mohibullah. Mackor. Dhonnobad. Toi zainnón? Toi Mackor Mohibullar ibá hon? Ibá Mackor Mohibullah. Ibá sinó? Sini. Toi añí onore giya hoidde. E manúiccúa onor sukor mazé keén accíl, hóraf accíl náki bála accíl? Añár sukor mazé bála accíl. Bála accíl né? One mane hodún maincóttu keén faiyon? E manúiccúa ki hóraf náki bála? E manúiccúa añára mane dehá faiyí, bála accíl, añí Berakon Natgar. One bastobe samne samne deikkó né ibáre? Ji, ji, dekí. Toi ibáre kintu bout maincé hóraf hoó no? Hodún hóraf hoór. Beggúne gom hoitó buli to marne wala de. Toi ibá zodi etodin basi tákito, ji, añára Rohingya ókkolor ufokarita horimma óito ekká hon zai? Ufokari bout óito horí. Ji. Añí de bade tuñí direct Bormar kahini forai buli bolte zeba. Na, na. Cycle loi no solor bade direct lagai de tiring miring light on. Amon oiye mamu de bole karon añára buzi de Lerikuar maincé ki sogala to. Añí bade Lerikuar. Añí oiye Abu Sammador bái na. Ji. Taker ze zagar nai, inar báiyan. No buzon? Eto latu bála lage onore. Ei to buijjó na. Toi ibá bála accíl? Ó, toi one iya ki goron? Añí Berakon Natgar. Toi thík asé, toi guys ókkol, toi kintu añár moi beci bála hotá hoiyé, toi aró next video saibolla wait goron tóile. Assalamu alaikum, keén asó báiyain ókkol? Toi añí aró hoggwá mane añár boro bái ókkol uzur faa giyé, toi taráttu hotá gán añí focno goijjum, toi tará ki hoó sai. Assalamu alaikum. Keén asón? Bála asó né bái? Ke bái, dhoron niki? Dhoran ore bái. Thík asé, hosto goitte aile bála óito ar ki. Toi báiya, one kempor né? Ji. Ó. Hon, ho lombor kempor? Kemp 17. Onor nam ki nam? Mukte. Ei batti dhoóñr gorí hoiyó. Toi Borma hon zagar? Borma iyan Tomburur. Tomburur, inti Tomburur ya. Añí bái Rohingya fua, dhoran ore bái kissá. Toi iya hoitó ba, one aiccón de Bormat ho bosór? 8 bosór to prai. Mane 2017 sal diba aiccón de. Toi onottu kissú hotá fusár goijjum, hoiban né? Mane, onora 8 bosóror mane kempor mazé aiccón de. Ere bútore eén uggwá maincé ham gorí giyé, mane, añára Rohingya ókkolor lai, mane, e maincór nam zano no né? Mane, eén bála ham goijjé, hoibar moto no. Añáttu to malumat nai, kibábe añí onora juwab. On 8 bosóror aiccón, to honodin no fúnon. Mane, íbar nam no zanon. One zanon né? No zanon? Oh my God. Toi añár uzur tara ki hoibo re, hoibar moto no, kintu uzur tara fora feliye de. Bormar hotá to fora feliye. Kintu kempor lai eén uggwá maincé ham goijjé, íbar nam gán to fora feliye, to añára keén Rohingya? Toi añára kempot táki ene ki gorí de? Sorkar lacon ene fora feliye. Toi uzur tara dhonnobad. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Toi inti Baluhali zun TikToker asé eriya, Cak Kamal tara, Arfat tara. Toi tarattú yó mani Mohibullar bafare kissú hotá fusár goijjí. Tara ki hoó sai na? Tara TikToker ki hóraf naki bála? Toi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Celebrity bái, ene kol to keén asó, bála asó né? Toi onora mani, onora to añár bondú, Justin. Beggúne zane social media mazé, onora notun bábe hono oinno dile forisoi gorí onora fare. Toi Cak Kamal, tui aiccó de 8 bosóror bolla, karon añí aiccí de deri ór, thík asé né? Toi eén uggwá manúic accíl kempor mazé, fura Rohingyar lai ham gorí giyé, ene? Mani íba zodi etodin tákito, mani añára Rohingya ókkolor bout kissú óibar mani acá accíl. E manúiccúar nam ki nam? E manúiccúar nam óilde Mister Mohibullah. Mohibullah. Mister Mohibullah. Mane? Mister Mohibullah. Mane? Mister Mohibullah. Íba tuáñrar sukót keén accíl, háraf accíl naki bála accíl? Beci bála accíl. Íbare añára Rohingya leader hísabe manitam. Íbar dikká añí acá gorí, íbar dikká manúic uggwá, Mori zailé to mani no uçíbo. Añára mori zailé to íbar dikká manúic uggúa uçíbo, ziyán añára no dekí. Abar tuli no faribá. Tui íbar saibolla zuta zola né abar? Beci azzú lage. Te yián kúlo sai. Íba né? Hé, íba. Toi, dorcókore dehó. Íba to toi, manúice. Te íbar sombonde kissú hoó tui? Íbar sombonde ki hoitam? Íbar babote hoito saile mani zindigi bór hoi fúrai no faijjum. Íba ki? Mani ze bála indor ze añára buli. Mani zindigi bór hoi fúrai no farim kore. Toi íba ki háraf goijjé naki bála goijjé? Bála goijjé. Toi TikToker óileyo kintu monor mazé bálobaca asé, añárar zenno bos accíl eri, agami dinot sérma uggúa kemfor bútore, Rohingyar bútore óibo de, one suga añára no dekír, kintu íba to táki de eti dine añára bout kissú unnoto man óito, kintu ki añára hoçé zargói de, dóngcor fotót zargói de. Toi, assalamu alaikum, toi añí abar uggúa bái, moloi báindor thaléri, toi añárar Kuranor faki, toi uzu tal nai forisoy óiyum, onaré forisoy óiban. Assalamu alaikum. Gom asón né de? Ji. Alhamdulillah. Toi onará ki Hafzahana ba naki moloi ban na? Hafzahana. Ar ki dhaka ena onará na kissú no goijjón de dhaka yo. Añí Rohingya bono buzo na, onará ar bái enokol. Toi onará Hafzahana ba moloi ban na boro de? Hafzahana fore, madrasa fore. Toi onará hon kemfor? Añára Thenghali kemfor. Thenghali? Amiyo? Bekkín. Onará hon madrasat foron de? Añára ende Ummatul Muhammadiya. Ar ki dhoóñr gorí hoiyón, mani dorcók e fúnite fare. Toi onará mutun saf na? Moloi Kamal. Moloi Kamal. Íba ki ódde notun aiccé de onar mazé? Hé, añára zeñtté accílam, 8 bosór de, hé, accíl. Toi Borma hon zaga? Borma de Holla Bángar. Oneka? Holla Bángar. Oniya? Añí Holla. Tui ki? Holla Bángar añí. Holla. Tuáñra beggín ek farar? Hé? Gora Halir. Gora Halir? Ó. Toi onará aiccó de 8 bosóror. Ji. Toi eén uggúa manúic accíl kemfor bútore mani Rohingyalla ham gorí giyé, erimma hono manúic tuáñrattú zana asé né? Ji, zana asé. Íbar nam ki nam? Mistar Muhibbullah. Alhamdulillah, toi ar uttore mone lage, kintu kissúkkon age ar hodún boro boro onottú dhoóñr dhoóñr fuaindóttu mani hotá gún fusár goijjé, hodún añára de erimma mani sukun di dekí. Toi tará ki asól Rohingya? No, no. Ete Rohingya no óibo. Ói né? No óibo, no óibo. Onorár moto hodún moloi fuaindóttu fusár goijjí, etar hodún añáráttu monot no bái. Toi monot no de sorkaror laicen nai, Bormar dec hotá fore. Are itara adá geram ettare. Hé? Adá geram. Adá geram hodún horimma. Mani gewa kessú adá. Etara añí hoittaron. Mani mackor Muhibbullare hóraf fode hodún, hóraf fode hodún manúic ete, i dayi ba hoittare. Inor bútottu na. Inor bútottu hoittare, na, na. Toi Etara ki hoiba né, ere sorkaror laicen hár, forai feli Arkan decor hotá. Kintu añára hon decot accílam, ere añí tákir hon decot, Bangladecot. Añára gór accíl horimma, añára hon górot tákir, Talfalastán tákir. Erimma gari, gór, bilding añárattú no accíl? Accíl né, inolla hoitto na to? Hoitto mani. Toi añára zodi ere sorkaror laicen háiye né, Arkan nagi haçe decor hotá forai feli, añára ki asole ki manúic naki januar? Januar. Januar. En thík né? Thík, thík. Thík, thík. Toi alhamdulillah, añár báindor beci bála lage attú. Toi onora sóbi gán kúlon rohonor zone, ibá zon sai. Ji, ji, ji. Toi añí ibár sóbi loi. Mastor Muhibullar iya. Hé. Toi e manúiccúar sóbi loi añí mani kompiutar ttú tiañ hóros gorí sóbi bair gorí aní, ere maincóttu gúri gúri ene daháir. Ibár bála lage. Ibár attú keén lage? Bála lage. Bála lage de tolla ne goijjé. Toi bái, ene kona dikkón. Toi añára video céc, añára arekkán video gorí abar céc gorí dim. Toi onora sáte táiban, oboicco bála laibo. Assalamu alaikum. Toi su bái en lotaiya, juan bái en okkol TikTok gorédde, no buza TikToker. Toi tará tuáñre fusár goijjum Mastor Muhibullar befare, tará ki hoó sai. Toi onora sáte tákon. Ó bái, ókkol, ki obosta tuáñrar? Bái, alhamdulillah, beci bála bái. Ói, Ali bái, taráttu fusár goijjum deri. Hé, faribo bái. Toi, tuáñra TikTok goródde? Ji bái. Toi, tuñí Bormar hon zagar de? Añí Bormar Tam Bazaror. Tuñí ka? Añí Mondur. Mondur. Hon farar? Baggunar. Tuñí ka? Añí Rasidongor. Tuñí ka? Busidongor. Busidongor, Busidongor hon zagar? Busidongor Tarikuar. Tarikuar, ar faijja. Tuñí hon zagar? Busidongor. Hon farar? Ó, Tarikuar. Tuñí ka? Mondur. Mondur, Mondur hon zagar? Sitilla. Sitilla. Ar faijja. Toi guys, toi Ali bái, tuáñra aiccí ho bosóror? Añára aiccí de prai 8 bosór running. Toi tuáñra kemfor mazé en uggwá bála manúic accíl, mani Rohingyalla ókkol ham gorí gil de. Toi erimma honó manúicor monot tonot asé né tuáñrattú? Añáttu uggwá maincór hotá monot asé. Toi lakó tuáñr monot yián. Tuáñrttú monot asé né? Monot asé. Hé? Tuáñrttú ka? Monot asé. Añáttu monot asé. Tuáñrttú monot asé. Totte monot asé? Ji bái, alhamdulillah, añáttu monot asé. Totte monot asé. Monot asé. Toi e manúiccáre ze añí onoré ehón daháile sinibán né? Ji bái, incállah sinibo. Sinibo, añárar foricot manúic óile sinibo oboicco. Toi tuáñrar mani kemfor mazé en uggwá maincé ham gorí giyé, toi e manúiccár nam ki nam? Añárar fura Ruáingga zedukkún asé, biyaggúnolla ham gorí giyé de ekmot hísafe uggwá bicí namdar manúic accíl, ehón duniyait nái, íbar nam óilde Mastor Mohibullah. Mastor Mohibullah. Ji. Toi íbare hodún hóraf fo? Íbare ene prai aziya 8 bosór ódde añí kissú maincór mukót, mani 100 percentottú 1 percent maincór mukót hóraf fúinni. Karon kiyólla hoilé añí nize yó hoói hóraf. One hóraf hoilé hoó, karon ekkán decór mazé uggwá raza goré de, razaye, razar ódde foittó fablike bála no hoó. Toi kissú fablike hóraf hoó. Uggwá manúic foittó zonolla gom ói no fare. Kissú maincólla hóraf táke, ar kissú maincólla bála táke. Mani bálai bicí, burai hom, eéri. Toi tuáñr sukót ká? Añár sukót mazé óde din daliba din hora, hindilla re óde. Toi beggúnor sukót ká mani ki? Toi hodún hóraf accíl de ki harone íba ki honó maincóre nirjaton goijjé naki honikkattú giya 500 tiya gús háiye, añí de dekí de íba de maincór gús háiye bálla. Na, hóraf hoilé, hóraf bolte uitará hóraf hoibo, hontará hoilé, dóro mesal honó uggwá maincóre, maincé íbare honó ekkán ham diyé, yá to íbar cúzug cúbida óile gorí di no fare, íbar nozorottú yían hóraf óiye. To mani ki, aij foijjonto e manúiccúa hamkán gorí di no fare de yíanolla hóraf hoór. Hamkán gorí di faitto, yían, yían dóro. Yían kúlo sai. Ei, ibá eriya. Ei, ibá, ibá. Ibá eri Mastor Mohibullah de fura Rohingya duniyar mazé zoduggún asé, e Rohingyalla ham goríto de, e manúic ibá. Toi ibáre mari kiyá félaiye? Ibáre mari félaiye de karon kiyólla hoilé kissú maincór nozorottú target accíl. To yá to hotábattára loi no bone, yá to sil loiyóre no bone, yían loiyóre manúiccúare mari félaiye. Toi enne ne? Hé, buzí riya. Toi alhamdulillah, toi indi bái indi to kissú hotá fusár goijjí, oboicói bála lage. Toi kintu e manúiccúa ottonto uggwá bála monor manúic accíl. Toi Rohingya ókkolla bicí mani bála ham ókkol gorí giyé. Kintu Allaye tar acá gán no fura, duniyattú loi giyói. Toi beggúne íballa ekku dua goríban, karon en uggwá manúic añára Rohingya ókkolor bútore zen Allah taala uggwá toiyar gorí de. Toi beggúne buzí faijjó buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.